Khai rwgano ta, swngkhai. Start. Hambai, joto press media rokno chwng Statehood Demand Committee ni wngwi tini norok bai kok malai pandao malaikha, norokno jotono no hambai. Tao puila chini convener Japu puila Delhi o bo thangnai 6 March statehood, Federation for New State ni seminar thangmani abo puila bo kisa brief rwnai. Hambai joto media rokno. Tini chini press meeting o phai manjak phaimani bagwi tei joto hasteni lukurok je tini chini program no nai tongnai joto takhuk tei bukhuk tei ma phani somanrokno dibor jorani kha kaham yapharwi thangnai 6 tarik March Delhi o chini Federation for New State bai kobokjak kaisa panda achukjak kha. A panda o Tripura hasteni wngwi ang niji baithang aro chini committee ni wngwi bo manjagwi kha. A meeting achukmani naharmung wngkha phainai chongmari o, Lok Sabha ni chongmari o je kwtal haste sannai chwng hai jati chikon chikon tongnai buini dopha kotorrok bai sak nangya khuk nangya khaijagwi tongnai joto miliwi a seminar achuklaimani, a meeting achuklaimani aro kok salaijak kha je chongmari o chwng chini manthaini nahana bagwi bahai khlai fight khlainai, bahai khe chongmari no chwng batailainai. A jaga o kok salaijak kha chwng phainai chongmari o je kwtal haste sanwi tongnairok joto mililaiwi alliance swnamlaiwi Lok Sabha ni chongmari o batailainani bagwi a dino uansukmung twi achuklaimani. Hwnkhe abono twino a dino koklam wnglaikha. Hwnkhe tei kaisa a dino dhorna ni program tongmani. Hwnkhe a program kha abo Delhi police ni hote permission deny khai rijakmani bagwi dhorna program tongma hwnkhe 6 tarikh o duita program tongmani, kaisa dhorna abo cancel khlaijak kha. Hwnkhe jeta meeting Federation for New State ni bwkhaktwi jeta election no base khlai jeta achukjakmani abo simi no achukjak kha, hwnkhe aro jaga o je siddhanto naharjakmani abo haino jeta chwng Federation for New State ni wngwi All India ni joto je kwrwngjak organization bai kwrwngjak tongmani joto state ni je chwng hai songothon tongnairok jotono jani jani state o candidate rilainani bagwi jete nijini manthaini bagwi fight khlai manani bagwi Lok Sabha o thangwi aboni bagwi kok rilaikha jeta jani jani candidate jani jani mantwi rilainani bagwi. Hwnkhe haikheno chini Tripura hasteni o bo chwng chini duita Lok Sabha ni seat tongo, aro chini committee ni bwkhaktwi chwng candidate rinai hwnwi uansugwi chwng aro kok salai phailaikha. Tei baki kok chini chairman ni khuktwi chwng khwnalaiano. Tei teibo norokni bisingo jodi swngjaknai tongkha hwnkhe swngwi mano. Tei baki kok chini chairman ang koboknai, boni bisingtwi kok narwknai. Norokno jotono hambai. Tai kaisa haino hai tabuk je Tripura ni political scenario o je wngwi tongmani, abo twi borok rok kwbangma swnglaio, salaio, bata gorom wngwi tongo. Aboni bagwino chwngbo kaisa party wngwi Statehood Demand Committee wngwi reaction rwnani muchungo. Condemn ya, kintu chwng je tabuk je thangnai March ni 2 tarik kaisa Delhi o Amit Shah ni netritwe je kaisa oro chukti wngkha hinwi hwnmani. Aro kwbangma je chukti khai phainairok abono kaisa bul bekha rwlai tonglaikha. Mane obono Greater Tipraland ni slai teibo kotor hwnwi aptirok khai sai tongmarok khwnao. Ang oro kaisa, oro de tini Bangla bai kaisa swijak, obo kaisa swijak oro tongo. সমস্ত স্টেক হোল্ডাররা স্বাক্ষরের দিন থেকে শুরু করে এই সময়ের মধ্যে যে কোনো ধরনের আন্দোলন, বিক্ষোভ করা থেকে বিরত থাকবেন। Oboni meaning tamo? Obo ba chini movement no bukhuk bai kapai da khai rwma khlaikha. Oro norok o 6 month o kunu khaimaya. Abono ang chini joto Tripura ni joto chini muksa ebong muksakya nongthani kaisa ang saklaina muchungo. Omo hai khe chwng mokolo hachingsa ba haduli satangmani abo chini bagwi kaham de na hamya. Ang uansugo hamyano wngkha, kaham khe nukliya. Oboni bagwi tini ang obono chajakya wngkha chini statehood demand committee ni wngwi. Acha sir, tabuk sir, CAA implement wngwi chalu wng thangkha. 11 March, mane miya, CAA implement je phatarni borokno narwknani. Citizenship ba permanent resident. Abo to chini bagwi mane choli khima khlaikha chwngno. Sara Tripura ni chini Tiprasa no bwthai bwtharma khlaikha. Karon tabuk tei phainai, agi de phaima to phai tongo, tabuk khai wa cheno borok bathroom gari no hapainai, bathroom gari no chi tongnai, sorkari joto media korok mechanism borok, borokno chi tongwi chwng paisugwi thangnai. Oro bo wngjak ta ang. Sir, kwbangma borok rok jeta sinai rokni bisingtwi samani khwnamani, sitingo CAA, Sixth Schedule, TTAADC o khe abo effect kwlai glak, implementation wng glak. Phiyaba Tiprasa, Tripura haste kahai chikonsa state o phatarni borokno citizenship rijak kha hwnkhe oro tongnai Tiprasa ba son of soil rokni tong kisa bo wng glak da sir? Effect wng glak hwnkhe ang tabuk kaisa example. Soilengta, Sixth Schedule, Gandachara, Sixth Schedule, Notun Bazar, Sixth Schedule, Notun Bazar, Malbasa, Sixth Schedule, ebong BC Monu, Sixth Schedule, ba Kanchanpur, Sixth Schedule, aboni tai bo agana gini Sixth Schedule, 82 Mile Sixth Schedule, aro boro habwi thangkai, aro ki effect wng glak diba? Effect nai bole, automatically wng kasi miya. Effect nai, ebong sabo permanent resident ba Aadhaar issue khai. SDM, SDM ni control da. Nini ADC ni control da. Abo swngo ang. ADC ni control ya. Mane no, obo ban bai tek thangka. Ban bai sui, nwng, nini korogo tam sikamo, Takarjala habliya ta. Aboni bodol to Kondasara habini ble. Aro ta Ambasa kina kina habnai ble. Hwnkhe tamo wngnai la effect. Mane nini ko bwsago cancer wngya phano yakungo puila cancer chengkha ta. Je cancer abo tai nwng bithi ri hamri maliya. Obo, omo cancer se ko rwo, bithi cancer se upri rwo. Sir, swkang rogo jeta laibuma o chengkha khe sawi mano vote bank ni bagwi kwbangma borok rokno agi rogo Tripura ni citizenship rijak kha. This time Lok Sabha ni election declare se riya khun. CAA no twi court o case choli tongo, court ni hearing wngya khun, oboni tamo wngnai aboni kunu phano result se ongkhya khun. Phiya ba achomsa CAA lagu khlaijak hwnwi jeta central government ni bwkhak twi jeta notification miya ongkhormani, obo Lok Sabha chongmani swkang bo ingit rwi tong sir, bo mai sari. Mane oborok hwnkhe Supreme Court nothing, kichu khaimaya. Oro Government of India, Home Ministry ba Cabinet ja khlaio abo nungo. Mane nwng koboriya thang, tamung thang, borok abo uansukya. Karon kaisa uansukdi. Chwng train rogo kai thangkha hwnkhe, kwbangma chini mukcha rok mala khai chwng bai rwthari kaphai baio. Tai dal thang khai, u sikam kok sanai rok khai, puila nwng bai kitingwi tongnai. Ulo bongni sikam kok sanai phai khai, nwng bai tai kok saliya. Budol san keno dai chini joto ayang koni Nagaland phangni ba tamse Buru rok phangni, chini yang no Tiprasa phangni, chwng kha amtiya. Ebong even belai kubur bo haino. Borok simi borok malai khai, tai Kokborok sanai rok bai, but borok tai gwdal ya, bong jani jani thangnai. Karon ayang tongnai rok bo bongni kung kolok. Ayang se borok naharo. Nwng Tipra, bukung bara, kwmai da thang, kwmai ya da thang, borok abo uansukmung kwrwi. Tao borokno chwng proshno khlaio ang. Je Amit Shah to sano, Tipraland ni bepar khe kok ta sabai di hinwi. Kubui de hinwi saimiya. Ang Amit Shah no swngna muchungo. Nwng to sao Suto Tripura, bahai khe alada rajyo wngnai. Nwng sa sa Suto Tripura kuti kuti ba lakh lakh borok hapainai, hapaiwi aro microscopic minority ni kwmai, kwmai thang khe kya. Borok rokha khainai hinwi, waro wansuk kendro sorkar, BJP sorkar. Ar se kok sani o swkang Mala Debbarma hinwi kaisa saka. Ang bini khnai tongo, bono ang tini phirogo. Bo sao, eko Soto Tripura কি করে সম্ভব divided? Bono ang swngna nangyo, Soto Tripura tamni aswk lokho lokho borok habwi tongphai, ebong habwi tong. Nwng abono stop khaidi hinwi nwng sa saka BJP no. Khaidi ta nwng stop. Khaiya ble, aboni bagwino chini bororok langkha kok saya tongmani tabuk. Amo hai nangmani kok ta sadi. Sir, ani question amo se, jeta Lok Sabha chongmani swkang drobono tamni bagwi CAA no lagu khaina kok kwlaikha, obono twi se court o case choli tongo hwnkha hwnkhe tamni harmung tongwi man sir? Court o ang saka, court ni borok eko se tamsi kamu, o bura angul phunugo, court no borok kichu hwnya, mane nothing. Hwnkhe oro ba ekoni phatarni borokni vote bank khlaina bagwi CAA khaikha ta. Bo to vote bank se bwlai, nwng Tipra thwi da thwi, Koda Kumar borok abo naiya. Vote bank se. Khuji khainani. Ek loge Tripura o je phainai rok phat BJP vote riwi paikha. Tamo se bongni lokho naharmung. Acha sir, o jaga to kwbangma agreement swijak tongo. Omo to tongmung no o agreement implement khaikha kha, o Tiprasa rok mwthangjaknai lama to tongma ba. Agreement to da BJP ni phuru wngkha. 1960 salni bhumi pherot bara mankha. Aro agreement tongo TNV o. Ma mankha, ATTF Loli Debbarmani agreement mara mankha. Oro le tamo, tamo sikhe ba oro sa sakya mane o bhumi odhikar o 1960 সাল থেকে যে সমস্ত উপজাতিদের জমি হস্তান্তর হয়েছিল, সেটা পুনরুত্থান করা হবে hinwi se sikya oro. Land hisaba se sikya, এবং সমস্ত land ADC কে দেওয়া হবে direct, sa saka oro. Financial power ADC কে direct দেওয়া হবে কেন্দ্র থেকে, sa saka. Siya, obono twi tao kami kami guri chini borokno mokolo haduli sari tongwi le bole. Borok hachingsa mokol nukbo nukya khaina naio hai khai tongo. Obo chwng protibad ma khainai. Nwng tini agi saka, without Greater Tipraland, no compromise. Biyang saka nini je aswk ukti kotor samani. Abo se ang bono thani jobab sango. Bubagra hwnjai thani. One last fight, biyang saka nini abo. Abo se public no muitu khalai na nango. Sikito kwbangma borok tabuk kobor waigwi tongo. Ano miya khoroksa borok telephone ri sahoro. Nwng rajani birudde hairok ta sadi, tang tang bini saka ba. Hai tang ni langka ani cheka, sikito twtwi. Sanai chwng. Tam sayang nai ba, nwng dukar khai don dukar bo nai kya? Haino kap kap khai wngla. Agi bo khoroksa dukar langkha. Tam nwng bo dukar ri rwkha. Sanai kubui kok. Bwthar takai bwthar sok sok. Kok kwrwi, tok kubui kok sai thinai. Acha, nokni party ni khe kuno MP election o bataina nang hai? Hei chwng saka, chwng batai mano. Ebong tabuk chwng bai kwbangma chini oro statehood sanai rok, Tipraland sanai rok, chwng bai club wngnani bagwi, kok sana bagwi chwngno phan nai laio. A borok bai achugwi chwng decision nanai khe. Karon chwng eko bwsai jata chaya, hwnkhe tabuk romdi TSP tongo, Tipra ha, IPFT Binoy Debbarmani, hwnkhe Balaramni bo tamjwngwi iyo IPFT Tipraland tongo, aborok kwbangma tabuk koklam salaina bagwi wnglai tongo ta, hwnkhe chwngba naigra ta unitedly statehood demand no twi fight ma khlainai. Without statehood chwng o tai oro survival khai maliya. Abo chini bagwi belai nangkukmani. Acha, tongmung se o agreement no manani pala se kwrwi kha, borok tamoni bagwi BJP bai thangwi tamo montri bo wngwi tongkha, tamo aro tamo. Obo ba montri land se santi o, Greater Tipraland thaina bole, amo sikang saka bole, nwng 2023 o tangwi borok bai alliance wngwi bwchayawi tini bisa chini borok thwngkha, waisa interlocutor, waisa constitution. Ha? Nwng tam tam thwngkha ba, aro se rwdi, tamo hai. Raja hwnkhe no wngdang ba, bu raja wngkha bongni dophani bai fight khai thwimani juddo bo naila nwng. Tripura ni juddo bo bu raja fight khaikha, sao fight khai, proja rok se fight khaio, rai kwchak, rai kosom, bo se fight khaio. Oro tei kaisa question tongo. Tini Tipra Mothani President thanai 2023 o Runel Debbarma. Nichoi. Oro Runel Debbarma da soi khai, da Bijoy to president ya tabuk jora, o Ghushito president. tangwi Ronel Debbarma no nwng oro soi khai liya. Bo se president hinkha. Abo to chwng nok ma khainai. Hingke nwng le buphuru president tongwi khorsa nwng aro soi khai tongwi Ronel no nwng soi khai rina nangma ta. He da. Hingke bul ba manjagwi tong bwle twrwk twrwk. Tei manjaknai. Aswk bai thakya. Tao khwnama saimaya, East Tripura o bibi je khoroknwi no jeba khoroksa bwcharnani khwnao. Kubui dai rang saimaya. Abo BJP ni poddo chino twiwi. Bangwi nwng ba abo hingke ba BJP no chapa sori twlangmai sinai bwle. Hingke abo no soi tongmai nai public rok, neta rok, bo bai himwi tongnai rok, o bwrwi bodol rok, o sikla bodol rok, nwng bo bini logi logi no chwng no de gom hakoro dai rimani thang sinai. Agi bo abo muitu makhu, kwchangni amolo bo, oro tai chitok liya, chitok liya, no songkha komi kwma bainai khe hinwi Gobindo Ballabh Pantho Delhi o declare ma se. Ha? Declare ma se narwi rikha, tamo khe dosa, sab dosa man. Chwngya da? Chwngno dosa man, man khna bwle ha kwmai thangkha, without blood shed, borok ha nai di paikha. Hingkhe? Asaro BJP no twi phailai kha, without kuno demand, buko High Level Monitoring Committee ni tam mankha. 125 tomo salaikya, town committee salaikya, buko. Buko man. 5 bosor lai thangkha. Chwng khai puppet swnamjakha, poriskar. Chwng puppet swnamjago. O puppet chwng swnamna muchungya. Chwng nangkhe fight khai thangnai. Statehood ni bagwi. Karon, tei kaisa sao, kaisa o speaker. Bisingo under me kuch hai, o accord o, under o amtwi kunu to tongba, accord hwnkhe accord, pata khe pata sikya ta aro, accord tei kisa under to tongba. Hwnkhe Telangana ni kok naidi ta, borok obo nai nagra na hwnlai pu. Nama ulo statehood nai mano, ulo ba Greater Tipraland, Telangana song apti hwnkha ba, borok Anchalik Porishod na hwnkha bwle, kono Chandrasekhar Rao no nai able bo, statehood on thango. Hwnkhe tei nwng bisi bisi khainai sla, baksa eko bolongwi silai rom phaikha. Ha? Kwbangma borok silai rom phaiya diba? Nwng ba silai romwi bwtharlaima ba, muni bagwi da, montri ni bagwi da, MLA ni bagwi da nwng bwtharwi phaila? Nwng amoni bagwi da, o, wngkoni chakri yakarwi phai. Chakri khayawi, chwngni bokhorok phalna bagwi. Sir, nwng thaichungo saka Tipra Mothani main demand, Greater Tipraland, Constitution Solution. Bo to wngkha stopjak sio, tabuk khuaro. Khoroknwi borok ebong even bugrano chobwi khibka BJP. Boro chop, kait nogo chopkha, kait nogo. Alongo chobwi khibka. Ikoro no tai 6 mas borok kunu khaimaya hwnkhe alongo chobmai khlaiya diba. Obo Bangla ble, English khe bujilaiya. Bangla ba ekdom sposho sikhe ble. 6 mas borok kunu andolon khaimaya hwnkhe nono ba bukhuk kapai ri khibre u Arjun. Ekono swino bukhuk khama hai. Hai khai khibka le Amit Shah. Ekalavya se bukhuk khao, sir. Ekalavya se khao, yes, yes. Do nwng muitu khai rwkha belai hambai. Acha, last paithak lukurokno tamo message tong noni je statehood di? Ang khai lukurokno message rwma khe ahai. Ta thokokjak bai sidi. Thokokjakha, kwchangni simi. Gonomukti, tamo Jono Sikha Somiti ni simi thokokjak phaimani. Chwng Jono Sikha ni simi chwng. Aphuru communist, underground communist khai. Jono Sikha ni simi. Jono Sikha Andolon, Jono Sikha Andolon aphuru simi chwng thokokjak phaimani. Tak jora thokokjak tongo tini 75 bosor somoi romwi. Puila khai state, Tipraland. 9 ni simi 18. 21 ni simi tini jora Greater Tipraland. Ekmatro kaisa se state TUJS 1984 o Sixth Schedule karikha. Aboni simi se phosol kaham. Tai kuno phosol kaham kwrwi tabuk jora. A phosol no chwng tabuk statehood demand sano. Ei je Meghalaya rok sanma hai, Meghalaya to man paikha, Mizoram rok Sixth Schedule, borok statehood sanma hai. Chwng abono Nagaland Changthang district Sixth Schedule chwng abono upgradation hwnwi Tripura ni Sixth Schedule no chwng upgradation khai hwnwi sana. Ebong swkango borok chukti khaimani logi logi Home Affairs ni ano kaisa telephone khai horo. Borok to ogur ya, oguri no. Nini je comments, nwng memorandum rwmani je 1949 salni simi je aro norok hama ulo, maja wngma ulo borok phaiwi norok microscopic minority wngkha. Nini boktwi bole tamo? Nwng tamo nai? Accord wngmani logi logi no. Ang saka statehood. Upgradation of statehood based on Sixth Schedule under Article 2 and 3. Obo ya khe chwng tai thangliya. Hwnkhe tai kaisa bono saka, norokni government ni boktwi khai, Tripura very small state, how can it divided? Norok saya je small state o aswk lakh lakh borok phai tongmani, aboni bagwi nong kunu boktwi kwrwi, abo se nong clear wngdi. Nong puila nong se clear wngdi so. Norok je habri chwngno totally massacre khai khibjinai ta hinwi se kata. Okay, thank you. Mane chwng, mane chini dol oro Tripura bangya phano chini je grievance je chwng samani abono borok naichomwi tongo. Kajeno o hor siyako hwnwi Delhi government tabuk uansugwi tongo. Karon chini omo genuine case. Bharatborsho kuno rajyo kwrwi je rajyo phatani bororokni thani habwi rajyo sekjakha. Chwng hwnkhe chwng khe thwi kwrwi kenjua hai. Sara Tripura ni Tripura thwi se kwrwi. Fight khlai laikha, bolongo thang laikha, bwthar laikha, kaijakmani, nogo hapaimani, Gopal Debbarma bwtharkha, tamo wngkha? TNV ni phuru bo kochok laikha, ATTF phuru bo kochok laikha, Tiger phuru bo kochok laikha. Tamo bulai bulai tongkho. Mothani against o kok thaisa saise maliya. Against ya, kubui kok saise maliya. Kene swi, wak, tok, musuk hai khe phaisinai. Ang de ar swi, wak, musuk hwnwi sinai no. Norok salsa swlwgwi ma kabani. Ogo Debbarma thwimani yagulo norok swlwgwi ma kabani. Ogo Debbarma je kok samani abo kubui no hwnwi. Tabuk khe nasilenai. Kudinai. Kwbangma personal attack khainai. Kok keno abai ang lelai tongya. Tripura hasteo kwbangma accord wngkha. Hai diba, bwthai manliya. Jeta thanai March mas ni jeta 2 tarikh o accord wngmani Delhi o tripakhik chukti, orbo mungsa hamkrai wngma kwrwi. Haikhe Tiprasa rok bahai khe mwthangjak sinai, bo lama twi hinkhe Tiprasa rok mwthangjak sinai sir. Naidi do, ang sano. Agi NC Debbarma ni leadership o bo strong demand khaiya Tipraland. Aphuru no ekta kisu wng thangamo. 244A phano BJP no hari kamu. 2018 o. Karon oro BJP nil. Abo kha political mileage without blood. Tubunani kaisa usko. Bai seno sorkar nana bai lukhlai ribaikha. Joto IPFT Tipraland ni vote bank. Ebong 2023 o Bugra 42 ta seat rwi, 20 ta riyawi, kono BJP no upper hand ri rikha. Nwng sakai chakamo aphuru, nwng tumu 20 ta bwchai baki seat yakhai tokai, nwng 16 ta le phaikamo. Aphuru BJP ba CPM ba nono samung nangjakmo, nwng 16 ta le pai phaikamo. 16 paikhe, Tipra Motha nango. Hwnkhe nwng aphuru Delhi dobra khaima khe puila statehood rwgrani. Ani pore nongno somorthon khainai. Chwng sorkarni baire tongno nongno somorthon khainai. Ma khaikhe keno joto greatest mane opportunity chwng se swkmao. Ek AG swkmaka, ek bugra hwnjaknai swkmaka. Sir, nini khuktwino sawi mankha, bwskangni Lok Sabha East o Rajput. Wngkha se. Tiprasa rok kai, nono o rangchak hwnwi khe bo swrai ma se khwnanai Tiprasa rok. O rangchak hwnwi khe bo o mane swrai ma se khwnanai. Nwng kaham kok bo tao khwna glak Tiprasa rok. Bo bwchakha hwnkhe ba kubuni bwchakhai vote kwbangma no rwnai chini borok rok. Omo agi chwng hwnmani kuli rok se vote phaikhe chuak botorsa bwtwk twisa bai vote rw hwnmani chwng bo omtwi wngkha. Chwng thik kuli o kwlai thangkha. Ang khe poito chaliya. Rwno rwnai. Nwng khe vote rwnai se sir? Ang ba democracy ba vote ma rwnai. Democracy vote riya khe bai tong khe ang ba anti democracy hinjanai ble. Okay sir, belai kheno hambai. Sir. Chwng to live bai tongo, kwbangma no views tong tongo, aboni bagwi no question phaijak. Tripura haste o je separate state demand kamani. Abo mainly to illegal immigrants ni crowd wngmani bagwi se borok bangkha. Aboni bagwi jara ST category tongnai rok.